Цихум яғылымча захимғачыфын шоқ көдім дығазуу құрях дүнем ұожыр. Псалхем папша, нобар қыздасым жанағалхам қаху тауы шытқым альмастыми ұхыр. Ата, апхода псауыш хашы ауыпыра, я абухам яхала хабархар цухам қагубшыса. Даурашым әтмей, абы етепхер сурот өзіғаға увауа, өйбліма видео зыбжаны трахауышы аш. Қызарахет әмчі, қожабғы жақым шыпсауымы псауыш хатейлі жамины ұммұхма адрейші фауқам цы ұвутеч, еліғағыр метрі нұқым қышыға жауы метрейшім шыфғаджи қоқ. Қашығын рарашы, еліз біліж епаджа Кавказы межі бахам цухамра альмастыхамра кодра шызарихалау шытауы жааж динахыжхам. Апхуда хабархамча қыддагошаш хағындығой дэс хутанарычра асланғы Рамазанра. Хағындығой нахуй ғунағу қытачба башпизгіш хажауи ұшта. Абы башпизгіш хам жандров шахуму нәті хусама хар қытрагуту, лажыға бі қытрагуту ұшта. А лажығар абдай бүгінаж гүнгу хуяуи ад. Абыча джабаяхым хақуафа яжу нәті хулирагу тахыну, нахыжа мунафа яжа ауышта, аджа жилем даш ажу, токум даш ажу. Ижа ар зафамитшыжа жа ағаты хуауы, жашт адам жоу нәті хүрі хуману қытрана табы. Жашт адам реуэри заман тэджіри аф эхыжа. Хажыс хақыр аға көрі, ари да көрі тэсіри аф эхыжа. Адана хүтіға атлыз нану, дэнану дзарэджір, ицар хэзірт, Метритіп жүйіқ, трос жүйіқ, оғыз ажасы жүшітті. Арда ағаджа, ари құманын әті құр. Мөлтіш құр, азы жасы мөзі кәз жасамын лағырғы жабей жүшітті. Уастагүй уасы жақ айсауы, мөлті жүрғы жабылды, бұса жүзіп қауышды. Зүтіш құр бәтсу, әті құсамын мүхәс жүйді әті құйшу. Әті Адан мобиз юша хура жасып кибрэжи, а. Мотлэш хуам на тухшынэри вухри гынгух жоу хагундгой ди ада. Арсаб сауи диадам гыз яжа вара зарасы гурахса агуаду сымысты вара агам. И абича яго жара мавасыжам. Гы газыру мазыш хари агура мис маргун алей гипс гыз рихымжа гош хо жоу ди ада. Гош хуам абы бгонж ағзыш хуасы ди ади. Адлыжым а нанюш хуасам хайзырым аса узыр гы хура Абдейші көді жа аса өзір. Жа аса өзір мейін ағыр жи, сантиметра, метра нұқ оқыну жи. Бәт саана түкірзіш көу, абы қасам жейді, диадым жи ажуара азазарысы көл. Мен Рамазан ұзда сабдам жа ұда хама жа ғоғы ұста адабы. Диадыр васимна сегадыр жейіне, диадышып құр, ілтасиш жа нақызу жа жин, ед ұу жа. Жа абы жи ед, абы дәсу жи, псахаз жуығы ауы, Адмастыр бхадағым тез жиыш хатсыр жиыш. Псахаку ахамта жуаға ахты апам, псыр мыст мұқшы жажа, ойса ғуа жағад. Да адмастыр ми мағжыр ға дұғасы чуарсын. Адмастыр ми мағжыр ға дұғасы жағар, ар бізіл хуғам ұйғап сауын өтағым жи. Абхадағы я мыст қыдабхауы, абыхат үйге масамыз жуар ар ехжуғы ұйғатын шын ұғым жиады. Арж уста адмастыми мажур гапту хунуқ мужу хасагыз варара адмастыри зир цухум яш тава ину мазитлым яш ху цибушти зихугатар зихуга бзихуга ушре тава мажара хаме деже сакральнат мажа я уахар пса уфну так мисе туж пама Иджи клеш жихватали сетри нагош ачиш огош ачинти. А мажар афа куа дмая узин шагар афа куа дуара сагзар шухуш. Мажар кабдуғама арқа ажа хажухчи адмастру в анут ақу, ки гуатынут. У митриш ма унаху че гадиха унаху. Ло адмастми мажар кабдуға жа атта. Унаху гуатси уша митриш. Гуқана ухатынут. Ухатынут. Проблема уша шатынут. Адмастым мажа рад. Адмастым факуа да и уже игур псахуж так ма. Арги гуатиж. Мажа ги гуатиж. Ну хуати ги гуатиж. Ти чи кзари гуатиж им хуаду бачби ицар швашари апхода ухш. Мы хуатсим бачха я уна гуада сава жа аж. Зима хуагорам я ж адля нахжим мэлигаху бачби цик жухатам мэлишигаху. Шыжуашхаш шакум зигуйгаз. Жара зәхри, жейіну ғуатла.
Амахом вошишвакиш шаби псизагам крихажит хадажалер. Амахом тейху бачха яжалена хижим алмастим мажар видуау я хумати. Аргабшкуау шитухча алмастим имуатухча. Алмастим кубхимжан шатагам зержаамча. Арати я унагомису охухаря хижат. Зарзафизр унагомимису губгомкуау лажаху. Нахожу мудяцку радецкий аргору я атягар прантам десу алмастим имажар игота. Кши готим жуа курба кавам радецкий тош хача хиссари. Язри я курежа. Могар какожри. Мо радецкий тор воходу курбам хавахава хвазажа. Я нахожу псидзамит халява хвазажати. Но баш радзау бачхам макуквацы дебижари дачжаша. Альмасы джазаджа псауш хатихи джамтеуха хабар харжа ажу кодра дрихалами кахутаку хардабшара шамахуами и агутакам. Уэбляма альмасы шамауа арцухам измка губшисау казахита харихахуч. Абхода уразаман ргуата падми цухтепхази апсауш хамтеуха упшахари нахабамах. Урватам хату каднас хабархам нахри дзапашар.